Get Dressed With Me aquí en Palm Springs para una cena. Vamos a ver si esta opción me convence. Yo nunca me he vestido de este color azul, pero lo quiero intentar. Primero la faldita chiquitica como nos gusta, Mimi. Miren cómo se ve. Siento que me gustaría si fuera más corta. Vamos con esta blusa que me hubiese gustado que fuera el tono perfecto, o sea, los dos tonos iguales, pero no pasó. Entonces vamos a ver cómo se ve el look final, a ver si me pongo esto o no. Obviamente con unos tacones blancos, porque blanco va con todo, así que estos son rapidito por aquí. Se suponía que esta flor iba aquí pegada, pero no vino pegada, entonces creo que me voy a quedar así, sin la flor. Pero bueno, este es el look final, me voy, porque están esperándome. Vueltica 360 para que vean todo el outfit y me digan qué les parece.